ni, anhte awa hte anu 54 ning hkungran ai akyu hpyi ten hta, anhte kashu kasha ni, mayu lama ni, ya Chiang Mai kaw tsup taw nga ai, anhte hku kanau kashu kasha ni yawng, anhte anu yan awa a tsawra myit hte, i galoi mung anhte kashu kasha ni, mayu lama ni hpe yu shaman kyu hpyi ya taw nga ai hpe hkam la lu majaw, anhte kashu kasha ni yawng a malai, mayu lama ni yawng a malai, grai chyeju dum ai lam shawng nnan yawng a malai, anhte yawng grai anu yan awa hpe ma grai tsawra ai. Dai na, dai ni, ya akyu hpyi ten hta, anhte hku na kumhpa mahkawn, ndai mahkawn hpe gaw anhte Sara Doi hku na laksan, dai ni anu yan awa a matu hkum tsup dinghku nga mahkawn hte anhte kashu kasha ni, mayu lama ni, mahkawn shakawn ai hte anu yan awa hpe kumhpa jaw ga re. Hkristan dinghku, garai awk ai dinghku, Madu shi nan lam woi, Hkristan dinghku, dai ni 54 ning grin sa. Hkristan dinghku, garai up ai dinghku, Madu shi nan lam woi, Hkristan dinghku, dai ni 54 ning grin sai. N dik ai kasha, kanam, kashu ni yawng hpe, lamu kaw na Karai Kasang hkum tup ai, ra n rawng ai, nga ngwi nga pyaw ai, nga mu nga mai ai, kashu ni hpaji hkum hpan na manu dan ni kashu kasha ni rai wa u ga, Karai Kasang lamu kaw na shaman jaw ya u ga, ngu nna mi, an kanu an kawa, an kaji kawoi yan, ya sai na de nanhte kasha kanam kashu ni a kabu shangun ai bungli chyeju hpe hkam la let, shaman ga tsun shaman dat ya nngai law. Hai, Jira myiprwi gaw kabu ai myiprwi re, nanhte hpe shaman chyeju jaw ai myiprwi re. Ya ngai kawoi hkai mung, ngai kanu mung shaman ya na nngai. Dai na de hpu ai, ndai zawn rai nna kashu kasha ni, law law htam htam rai nna e, mahkawn hte rai nna e, shakawn shagrau ai hpe e grai kabu ai. Ndai zawn myit woi ningchan shaw ai sara doi hpe mung, grai chyeju dum ai, yawng hpe chyeju dum ai, asak kaba ai kaw na kaji ai ni kaw du hkra, yawng hpe e grai chyeju dum ai. Ngwi pyaw ai shaman chyeju gaw Karai Kasang kaw na lu u ga, kun dinghku kun dinghku ni, lu na sha na, bu na hpun na, mahkra, ja gumhpraw ni hpe Karai Kasang shaman ya u ga, magam bungli galaw nga ai ni, magam bungli hta awng dang wa u ga, hpaji chye ai ni, hpaji hta grau nna, hpaji grau nna lu nna, anhte kanu kawa makyin jinghku gauri kun dinghku hpe myi man pa shangun ai shayi shadang sha ni rai wa mu ga, yawng a ntsa Karai Kasang shaman chyeju jaw mu ga, ngu nna shaman dat ya nngai law. Nye na mahkawn gaw kadun ai, rai timung, du kaba hte, mi ba hte tsaba yan na hkrun lam gaw grai galu na re i, ya hkak ai lam law law, pyaw ai lam law law, jam jau ai lam law law ni lai di, da ai lam ni rai na sai rai gaw, 50 ning jan nga yang gaw, ja Jubili hkrun lam lai kau da sai hku rai nga yang gaw, mahkawn hta Jubili 50 ning ti lai mat sai da. Jubili Karai a chyeju shakawn ai, Jubili ja, Jubili lai hkra, lai di lu ai lahkam shagu Karai a mauhpa chyeju. Pyaw ai ten ni mung, yak hkak ai ten mung, arau sha lai di lu. Bai nhtang sumru yu shakawn na lam ni chyu, n shakawn n nga lu ai, kashu kasha sut su nga mu nga mai chyeju, shaman ga hkam la lu, kaji kawoi ni a chyeju, kumhpa anhte yawng hkam sha lu. Madu e, jaw prat ni law law lai di lu na chyeju, htawt sit lahkam shagu tut e bau sin ya rit ngu, anhte kashu kasha ni chyeju dum la ai yaw, asak galu myit ngwipyaw nga u ga, kyu hpyi ai, ngu ai, kashu kasha ni hku na shakawn shagrau ai mahkawn rai mali ai law, chyeju kaba. Jubili 50 ning pyi lai mat sai, Jubili Karai a chyeju shakawn ai Jubili, ja Jubili lai hkra, lai di lu ai, sai Jubali, Karai a chyeju shakawn ai Jubali, ja Jubali lai hkra, lai di lu ai lahkawng shagu, Karai a mauhpa chyeju. Pyaw ai ten ni mung, ya hkak ai ten mung, arau sha lai di lu. Bai nhtang sumru yu, shakawn na lam ni chyu, n shakawn nga lu. Kashu kasha sut su, nga mu nga mai chyeju, shaman ga hkam la lu. Kaji kawoi ni a chyeju kumhpa, anhte yawng hkam sha lu. Madu e, jaw pyar mi law law, lai di lu ai chyeju, htawt sit lat hkam shagu, tut e bau sing ya rit ngu. Anhte kashu kasha ni chyeju dum ai yaw, asak galu myit ngwi pyaw nga u ga, kyu hpyi ai Jubali, 50 ning pyi lai sai Jubali, Karai a chyeju shakawn ai Jubali, ja Jubali lai sai, lai di lu ai lahkawng shagu, Karai a mauhpa chyeju. Pyaw ai ten ni mung, ya hkak ai ten ni mung, arau sha lai di lu. Bai nhtang sumru yu, shakawn na lam ni chyu, n shakawn nga lu. Kashu kasha sut su, nga mu nga mai chyeju, shaman ga hkam la lu. Kaji kawoi ni a chyeju kumhpa, anhte yawng hkam sha lu. Madu e, jaw prat mi law law, lai di lu ai chyeju, htawt sit lat hkam shagu, tut e bau sing ya rit ngu. Anhte kashu kasha ni chyeju dum ai yaw, asak galu myit ngwi pyaw nga u ga, kyu hpyi ai Jubali, 50 ning pyi lai mat sai Jubali, Karai a chyeju shakawn ai Jubali, ja Jubali lai sai, lai di lu ai lahkawng shagu, mauhpa Karai a chyeju. Lai di lu ai lahkawng shagu, Karai a mauhpa chyeju. Lahkam shagu Karai Kasang tut e bau seng kau ga. Karai Kasang chyeju shaman jaw ga law. Grai chyeju kaba sai, ahkri yan lawa ni dai ni hkawm sa na re nga mu n chye ai. Rai timung, ngai hku nna e hkri e, nhkam ai sa hkam ya rit, nga hten ren. hkawm sa na hpe mung jahkring kau rai nna, mahkawn sa hkawn ya ai hkri hpe grai chyeju dum sai, ahkri a kun dinghku grau nna nga ngwi nga pyaw, an zawn rai nna, law law, 50 ning jan jan re, htaw 60, 70 ning re, Jubilee shang lawm u ga, ngu na mung shaman dat ya law, grai chyeju dum sai. Dinghku a baw rai nga ai, jan Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai akyu ara, Wa Karai Kasang a tsawra n kaw n wai shawang myit, chyoi pra ai Wenyi anhte hpe galoi mung dawn matsun let, anhte hpe lanu lahku nga, anhte hpe lam woi nga, anhte hpe chyeju jaw ya nga ai, chyeju akyu ara nlang hte gaw, dai ni Hkristan dinghku de ai Karai Kasang hpe hkrit hkungga let, dai ni dinghku asak 54 ning ladu hkrum nna Karai Kasang hpung shingkang, Karai Kasang hpe chyeju shakawn nga ai, anhte tsawra hkungga ai du kaba Gauri Zau Seng hte jan hpungtau Shangting Hkawn Tawng matut na dinghku shawng lam mahkra ntsa hta e mung, tangka kashu kasha, matu mara, mayu dama, kahpu kanau, lawu lahta, makying jinghku ni mahkra ntsa hta e mung, tangka dai ni ndai zawn e chyeju shakawn hpawng hta e, sa du kumhpaw kumhpa hte kabu shangun ai, karum madi shadaw ai, shadu kachyawm ai hku nna, lam amyu myu hku aten jaw ai hku nna, kyu hpyi shaman ya ai hku nna, sa du kabu shang lawm sai, hpung masha kaji kaba mahkra, myit ai mang ai galaw hkum hpai nga magam bungli mahkra ntsa hta e, Karai Kasang kaw na hkum tsup ai, myit ngwi myit pyaw ai, kabu gara ai, myit sin myit sa ai, awng dang hkrat hkrang wa lu ai chyeju gaw, ya kaw nna htani htana prat dingsa, anhte hte rau anga nga shangun rit law. Amen. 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 Dai chyeju hpa sai, shaga da ai hte maren aten jaw nna sa du ya nga ai, makying jinghku WCC a nawku hpung masha ni mahkra, makying jinghku ni mahkra, dum nta masha ni mahkra, yawng a ntsa e, Karai Kasang kaw na shaman ya chyeju jaw u ga, kumhpaw kumhpa hku nna mung, du sa ahkying aten jaw na sa du ya nga ai ni hku nna mung, malu masha shadu kachyawng ya nga ai ni hku nna mung, mahkawn shakawn ya nga ai ni a ntsa hta mung, mahkawn, special mahkawn ya ai hkri a ntsa hta mung, sa du ya nga ni yawng yawng a ntsa e, Karai Kasang kaw na shaman ya chyeju grau grau du u ga, dai na de kabu gara hte e rai nna, anhte hpe ndai zawn rai nna, anhte hte arau sha rai nna, sa du akyu hpyi ya sara ntsa mung, Karai Kasang gaw hkam kaja shaman chyeju grau nna jaw ya nga u ga, tingnyang de woi awn nga sara, num hte sara ntsa hta rai timung, sa du lawm na sara ntsa hta mung, Karai Kasang kaw na shaman ya chyeju grau grau nna jaw ya nga u ga, ngu nna, chyeju dum ga tsun mu law. Ya, ndai gaw e, jahkring mi, manam she re ai rai timung, an mahkawng nang gaw, ndai, dai na de gaw, kyu hpyi la mayu ai, ngu jang, e, ngai ma makying jinghku re majaw law, htunghkyit hku sa mayu law, nga jang gaw, shatlit hku sa mayu, e, shatlit gaw hkum hpyi law, ngai she galaw law de, ngai grai ba law, ngu na, shatlit hku gaw hkum sa ngu yang, e, sa na law, nga na shi, ya, dai na de, shatlit hku nna, kumla hku nna mung shi sa du nga re. Bai, myit mada bai lu shang law, shang lawm yu ai, ngu shaman chyeju hpyi mu ai. Ya, dai na de gaw, ndai laklai chyeju ni hpe law law hkam la lu nga ga, ndai gaw n myit mada sha, 2019 ning July shata 24, an hpang 50 ning dinghku Jubilee kyu hpyi hpawng hpe galaw la. Dai shaloi mung e ndai dinghku ya, hkawhkyi jan, jang kai htam, dai shaloi mung sa lawm ai. Dai ni ang sha, dai na de ndai 54 ning dinghku ladu hkrum ai chyeju shakawn hpawng htam, kasha hte rau rai na me shan lu bai sa du, mauhpa laklai chyeju rai nga ma ni ai. Dai majaw, ndai zawn re, an hpang hkam la lu ai Karai Kasang kaw na chyeju hte maren, ndai hkawhkyi jan, ngai kani ni ngu na shaga ra ai. Lahpai jan. Bai shatai tawn ai. Shan kai htang. Ya shi kasha gaw, lahpai sha na sa ya, dai majaw gaw, kanau ni hku na shakram nga. Dai majaw gaw, ndai, dai na de, anu wa ni hkam la lu ai, Karai Kasang kaw na, chyeju wunli, dai hte maren, ya ndai dai na de, kaning, lani laman aten shagu hta sa du lawm ai, Hkawsi jan, Kahkyam Kai Htang hte kasha, Shan Nu hpe mung e, anu wa ni hkam la lu ai wunli chyeju hte maren, Karai Kasang gaw shan nu wa ni hpe mung e, bau sin na mu, hkum hkap ai chyeju, nga mu nga mai ai chyeju, nga ngwi nga pyaw ai chyeju, Karai Kasang shaman jaw u ga, ngu nna me, ndai kaw nna me, ya an, gayang dingla hku nna mung e, asak hkrung shakut pru ai hte maren, Karai Kasang kaw na shaman chyeju, ndai shan nu hpe hpring tsup shaman ya u ga, ngu nna, wunli kumhpa jaw dat ga law. Okay. Okay. Ya, kumhpa gaw, gaw ja gaw dai. Jubili, 50 ning pyi lai mat sai Jubili, Karai a chyeju shakawn ai Jubili, ja Jubili lai hkra, lai di lu ai lahkam shagu, Karai a mauhpa chyeju. Jubili, 50 ning pyi lai mat sai Jubili, Karai a chyeju shakawn ai Jubili, ja Jubili lai hkra, lai di lu ai lahkam shagu, Karai a mauhpa chyeju. Pyaw ai ten ni mung, ya hkak ai ten mung, arau sha lai di lu. Bai nhtang sumru yu, shakawn na lam ni chyu, n shakawn nga lu. Kashu kasha sut su, nga mu nga mai chyeju, shaman ga hkam la lu. Kaji kawai ni a chyeju kumhpa, anhte yawng hkam sha lu. Madu e, jaw pyat mi law law, lai di lu ai chyeju, htawt sit lahkam shagu, tut e bau sin ya rit ngu. Anhte kashu kasha ni chyeju dum ai yaw, asak